Selamat bertemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar, ke alai kitai belajarka pelajar Sekula Sabat kitai ke sekali tu. Nyadi enggau aku di studio bejuraika pelajar kitai Elder Simon, selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi awakka alun nuan nah ngiring tuan dalam sampi dia nah. Okay, aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di surga, puji terima kasih diatu Tuhan kami datai baru ba program pelajar Sekula Sabat. Kami pechaya diatu Nuan udah ngiri kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan, lalu meri kami penemu ke datai ari Nuan, ngambika pelajar tu Tuhan nyadika berekat ke semua ke ninga iya ke enggau kami belajar dalam pelajar tu. Enti bisi kuasa Sitan, kuasa antu ngachau kami lebuh kami belajar tu, kami minta Tuhan muai semua nya ari kami. Ngambika kami, Tuhan, ulih besaksika pasal Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami minta. Amen. Amen. Magi cherita Jesus. Nyadi nya batang pelajar ke pagi tu iya nya alai kitai deka ngenang bekeni kitai ulih bekunsi pasal Jesus. Nang sepanjai kuarter tu ke bendar ti kitai merening ngagai pelajar ke udah kitai enda sigi belajar pasal bekeni kitai deka Bekunsi jaku Tuhan. Ayat dikingat kitai diambi ari satu John bagi lima ayat 13 ke munyi tu kenu ku iya, Aku nulis tu ngagai kita ke arap nama Anak Allah Taala, ngambika kita nemu diri bisi pengidup ti meruan belama-lama iya. Nyadai, lebuh kitai nemu diri bulih pengidup ti meruan, lebuh kitai nemu diri udah selamat dalam Tuhan Jesus, nya meh ke patut iya ke bendar nyadika peransang iya ke alai kitai rindu deka magi pasal Jesus ngagai orang bukai ne ya. Laban enti kitai nyerita pasal utai bukai enti kitai deka madah ke orang semina pasal pemendar aja laban kitai nemu orang bukai enda betul, kitai tu aja betul, utai nya nadai ulih mai penyelamat ngagai orang. Enda ulih nya ngubah orang. Tang ari pengidup kitai empu iya ke udah ngasaika diri deh selamat, udah ngasaika pengerindu Tuhan lebuh kitai besaksi, nya meh chara iya ke pemadu iya bekesan munyi ku jaku kemaya hari tu iya ti ulih nyelamatka orang. Lalu dalam pelajar kitai tu iya nyebut mega kenu kiya enti Kristus nyadika pusat ajar kitai lalu tiap iti utai ke diajar kitai mandangka perangai Jesus, orang ke ninga ajar kitai tentu deka agi nyambut jaku Tuhan. Nya alai endang enti kitai ngelui ari nya enti kitai nadai bepusatka ba Jesus, Nama pen utai ke dibai kitai enda deka ngiring orang ngagai Tuhan Jesus. Nya alai awakka nuan elder terus ngagai pelajar ba hari minggu ke ngenangka pasal pelasar Jesus iya ke nyadi pelasar kitai ke besaksi tu. Ok, terima kasih pastor. Nyadi ba hari minggu munyi ku iya tadi, enti kitai numpu ngagai pengidup kitai munyi ku nuka Rom bagi tiga ayat 28. Selamat ulih pengarap, ukai laban iya ngasika adat. Enti kitai temu numpu ngagai adat aja, adat tu nyuruh kitai mati. Nya alai kitai nadai ulih diselamat tegal adat. Laban lebuh kitai bedosa ngelaban adat, upah dosa mati kenu ke. Nya alai lebuh kitai meda orang ke besaksi, kelebih agi baka indu ke ba telaga, iya nerima Jesus. Nyadi iya lalu besaksi. Nyadi saksi iya pen lalu bepelasarka munyi tadi pasal Jesus. Nyadi tu meh ba Episus dua ayat satu ngagai 10 ke ngenang kitai patut ngerunding baka ni ka pengidup kitai sebedau kitai ngelala Jesus. Lalu udah kitai bisi Jesus, nya baru kitai ulih nemu pengidup kitai ke suba nya tadi betul-betul nadai siti tuju. Munyi kenu ke Paul, pengidup aku kenu ke lebuh aku udah ngena ngelala Jesus, semua utai kenu ke sampah bagi aku kenu ke. Nya alai Jesus tu tadi lebuh iya besaksi iya lalu nunjukka Jesus nya meh ke saksi iya lebuh kitai besaksi ngagai orang munyi kenu ke pastor tadi. Kitai nadai kitai ulih lalu terus Mai pelajar kitai doktrin kitai ngagai orang lalu enda ulih orang nerima nya kelebih agi orang ke bedau ngelala Jesus. Nya nya alai lebuh kitai mai saksi kitai empu baka ni pengidup kitai empu iya ke dipadahka kitai ngagai orang sebedau nya alai besaksi tu tadi pastor kitai mesti ngasaika ubah dulu baru utai nya nadai ulih disangkal orang. Ti kitai bedau ngasaika ubah nya, nya nyau ka baka cherita ke. Delakun-lakun ke nya. Ha nyau ka delakun. Tang enti pengalaman nya udah diasaika kitai. Kitai udah nemu tuju pengidup iya ti bendar. Munyi kenu ke John ayat satu eh bagi bagi satu ayat empat, dalam iya bisi pengidup lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Lalu pengidup kitai ke udah nerima Jesus nya tadi lalu meri penampak ngagai orang. Lalu dipeda orang. Ni buh kitai madah, oh aku tu orang ti badai tu. Ni buh kitai madah munyi nya. Orang deka meda ari asil kereja kitai iya ke udah nerima Jesus. Ti sema ka orang meda kitai tu kelia anak murid Jesus baka sida John enggau Peter nya. Orang ke lengkar nya. Pastor nya. Tang diatu lebuh sida iya besaksi nyu nyadi orang iya ke baruh ati baka sida Paul, orang ke munuh. Nyadi dalam saksi kitai siku-siku mesti bisi ubah lebuh kitai udah nerima Jesus. Nya alai mesti Jesus nya nyadika pelasar. Laban enti kitai bepelasarka ba saksi aku empu chuntoh nadai siutai pastor. Utai ti jai mayuh. Ha. Tang utai ke jai nya tadi lebuh udah nerima Jesus, pengidup nya ditukar ulih Jesus. Anang kitai ngumbai diri empu ulih berubah ngena kuasa kitai empu. Nya alai awakka Jesus dulu ngubah kitai, lalu kitai besaksi, lalu Jesus nya meh pelasar saksi kitai. Au, terima kasih Elder. Nya alai nuan nyebut pasal ubah dalam pelajar hari hari Minggu dalam hari Isnin mega. Meri siti chunto bekeni kuasa ti ngubah iya ke udah diterima bala murid lalu dalam pelajar tu ngenang pasal John lalu tadi nuan mega bisi nyebut pasal perangai sida John ya nang sigi tebilang sampai ke nama juluk iya disebut anak guntur laban iya ngembuan perangai iya ke kasar perangai ke begedi ke orang ti orang nya jai kitai lalu iya pun ka agi jai ngagai orang nya. Nya alai enti kitai meda dalam pengidup kitai kadang kitai sigi enda sigi bisi ngembuan perangai ke baka nya. Enti orang nya enda manah enggau kitai baka bedau empai lama ke nyadi ba parlimen bisi siku ahli parlimen ke bejaku mejah pasal Bup Kudus. Iya ke dikumbai iya nama nya udah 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 diubah orang enda betul lah nya anu ke iya. Nya alai lebuh orang Kristian ninga dia sida iya enda nyamai ati ne iya. Lalu bisi utai ke nyadi ngagai iya uhh ukai diatu tang taun taun nya kemari nyadi. Nyadi dalam news iya ke accident lalu patah kaki nya alai mayuh orang peda ku whatsapp nya lalu pas nya madah oh peda nuan kenu ke iya. Tuhan udah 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 ngakim iya. Nya alai lebuh kitai ngereja utai ke baka nya kitai nya mega ngembuan perangai iya ke agi bedau berubah. Nama kebuah? Laban kitai nya rindu meda orang iya ke benci ke kitai nya tusah tauka pedis. Baka sida John tu tadi meh lebuh orang enggai datai enggai nerima Jesus, bah Tuhan okey dalam dalam bagi Mark Luke bagi semilan dia nyebut ngagai iya. Lebuh orang Samaria ke enggai nerima dia, bah kati nuan ka kami tu ngangau ke api wah api awak ke nurun ari serega nganguih ke sida nya. You see, kitai ka orang ke bejai ke kitai, orang ke enda nerima kitai, nerima pemedis. Nya alai lebuh ku mereti ke nya sekadang sekeda bala kitai ke nyadi pengiring pun enggau orang beforward ke utai ke baka nya. Sepatut iya anang kitai ngulu ke pengawa ti baka nya laban sepatut kitai nya enti kitai udah nerima Jesus, kitai ngasai ke pengasih iya, patut kitai Ka meda orang bukai mega taja pun enda enda sama enggau kitai, kitai mega deka sida iya selamat iya ke bendar. Tang enti kitai sama deka ngasuh sida ngasaika pemedih baka ni ku kitai ka mai penyelamat ngagai sida nadai ulih kitai besaksi baka nya. Nya alai enti kitai meda dalam pengidup John lebuh iya ti disebut Jesus anak guntur aku udah nyebut ngagai kitai baka ni iya ka nunjukka perangai iya tadi neh sampai ke iya ka ngangau ngangau api ngambika munuh orang di Samaria. Jesus madah ke iya, Anang nuan baka nya anu ke iya. Jesus meri jaku tangkan ngagai iya, Nya alai enggau ati enggau jalai ke iya kena mejal jaku ajar ti meri nunjukka pengerindu ngagai tudah John. Nyadi lebuh John udah ngasaika diri nerima pengasih ari Tuhan Jesus, John mega siku orang ke nyata bendar berubah. Laban enti nitihka dalam pelajar kitai tu bisi nyebut bekeni John nguna mayuh jaku iya ke disebut sebagai pengerindu. Kurang lebih bisi 40 tauka sampai ngagai 50 iti leka jaku pengerindu ke diguna iya. Awak aku macha siti ari chunto ngagai kitai. Ba tulis John empu dalam satu John bagi empat, aku semina ngambi ari ayat tujuh ngagai ayat lapan aja kenu kia menyadi kenu kia. Aram kitai rinduka pangan diri, laban pengerindu datai ari Allah Taala. Semua orang ti rinduka pangan diri endang anak Allah Taala, lalu ngelala Allah Taala. Barang sapa ke enda rinduka pangan diri, enda ngelala Allah Taala, laban Allah Taala endang pengerindu. Nya alai dalam dua iti ayat nya aja, berapa kali iya nyebut rindu, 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 rindu. John suba ukai baka nya. Nadai iya baka nya, nadai iya nemu rindu ke orang tang lebih agi enti orang nya enda sigi enda dikerinduka iya, ya. Tang diatu kuasa Tuhan udah ngubah pengidup iya. Nyadi lebuh John dipeda orang berubah baka nya iya, enda ibuh nama jaku Tuhan. Orang pen nama? Deka meh nitihka iya. Laban nama utai ke nyadi ngagai tu? Nama diatu iya nyau bejaku pasal pengerindu, pengerindu, pengerindu suba nama? Suba utai bukai deh sepadah kian iya. Nya alai ubah ti baka nya meh iya ke ulih mai ubah ngagai pengidup orang. Ya, kuasa Tuhan iya ke sama ngubah John mega agi kuasa iya ke sama ulih ngubah pengidup kitai ngasuh kitai mega tau rinduka orang bukai. Dalam hari Selasa, nusi cherita Jesus awakka nuan terus ngagai pelajar nya, Elder. Okey, terima kasih Pastor. Nyadi enti kitai meda cherita agi ngulang baru ga pasal orang ke derasuk antu. Au. Tang sekali tu iya ba Matthew enggau ba Mark iya ke ba hari Selasa nya deh. Nyadi orang ke derasuk antu, orang ke gila tu tadi iya ke udah digeraika kuasa Jesus, iya lalu besaksika Jesus. Nyadi iya tu meh missionary ke terubah kenuka Bup Kudus. Sepatut iya bala anak murid Jesus sepatut iya nyadi missionary ke terubah. Nyadi kitai meda orang gila dirasuk antu munyi kenu ko pulai baru ngagai utai ke dikenang nuan tadi Pastor Isu semasa ke angat diatu. Orang ke bejaku madah ka Bup Kudus nya nyu udah ditesat pisung kenu ko orang. Ku takut lagi ujung-ujung iya empu besaksi ke pasal Jesus. Indah orang antu orang gila tu tadi. Pun ulih diguna. Pun ulih diguna. Anang-anang agi iya tu bedau gila. Ha, bedau ngagai tahap gila. Ujung-ujung temu iya empu lagi baka sida Paul. Temu Paul iya ke munuh orang suba lalu besaksi ka pasal Jesus. Laban ditu dalam hari Selasa tu kenu ke iya nusi cherita Jesus. Laban enti orang nya dalam pelajar hari Selasa tu ku peda pastor nya. Enti orang nya manah ari segi perangai. Nadai sintu utai ka di. Nadai entu bisi utai ka nyengala. Ai si utai diubah ba pengidup iya, ai entu nyengala. Tang enti orang nya baka indu ke ditangkap orang butang nya, nya jelas amai. Nyadi orang iya ke menyana pengidup baka orang pengajar adat, orang Parisi nya, orang nya malar aja mereti ke indu nya jengka ku. Nganti iya ke ngaga beleman nya. Malar aja nganti iya, iya ambil beleman lalu ditangkap sida. Sigi ukai mereti ke utai tepadai. Lalu dipati lalu ditangkap. Tang kitai meda lalu indu iya ke nadai diguna nya tadi tetemu besaksi ungkup Jesus. Ke nya mega indu ba telaga. Baka nya mega mudah-mudahan kenu ke aku, aku bagi aku sampi aku orang iya ke madah ke Bup Kudus nyadi piso awak ke iya empu udah nya ila lalu besaksi ke pasal Bup Kudus tu. Laban Bup Kudus tu meh Jesus, Injil, iya ke mai pengidup. Nya alai kitai meda orang gila nya tadi nya sepuluh iti nengeri. Endur iya besaksi. Endur iya besaksi. Nyadi mudah-mudahan iya tu ila siti negara Malaysia. Endur iya besaksi. Nyadi tu meh cherita Jesus mudah amai deka ngelekai nengah orang iya ke dipeda kitai nadai sempurna ba hari Selasa nya. Dipeda aku orang ke dianggap kitai nadai ulih ti selamat jauh amai nya nadai jalai sekali. Tang kadang-kadang Tuhan Jesus nguna utai ke dipeda mensia iya ke nadai guna, utai ke nadai diguna nya kadang-kadang diguna Jesus ungkupka nusi cherita iya ba hari Selasa nya. Peda aku pastor. Au. Terima kasih Elder. Nya alai dalam hari Rabu ngenangka pasal meri saksi enggau ati ti tetap tauka ati ti penuh pechaya. Dalam ayat dikingat kita tadi mega ngasuh tulih Paul madah aku madah tu ke kita ngambika kita arap, ngambika kita nemu kita udah selamat. Nya alai jaku ditu madah ngagai kitai enti kitai kakang ati, enti kitai taja pun kitai orang Kristian tang kitai agi kakang kada meh aku tu selamat. Kada meh aku tu nama. Ti kitai bedau bedau arap kitai nya udah diselamatka dosa. Baka ni ku kitai ka madah ke orang dia? Nya alai dalam pelajar tu ngasuh kitai nya nemu kitai nya endang udah apa nembuh kitai nerima Jesus, kitai sigi selamat. Taja pun kitai enda munyi ku siku jaku orang iya ke pengkhotbah madah ke iya lebuh iya meda diri empu nadai jalai ulih selamat. Nadai ulih selamat. Tang lebuh iya merening ngagai Jesus, dia iya ngasaika diri nama? Nadai jalai iya enda ulih selamat. Mesti ulih selamat laban iya ke ngasuh kitai selamat laban pemaik enggau pemanah Jesus iya ke udah meri kitai penyelamat nengah Tuhan Jesus. Dalam satu John bagi dua ayat 28 madah munyi tu kenu kia, Nya alai kenu kia anak kenu kia, meruan dalam iya ngambika lebuh iya dipandang kitai deka kempang ati lalu enda malu bediri di mua iya lebuh iya datai. Reti nya kitai bisi munyi jaku orang putih bisi confident. Kitai nemu lebuh Jesus datai ila, kitai pun ulih bediri di mua iya, kitai ulih ngadap penatai iya laban kitai udah nyadi anak iya. Dalam Pelipai bagi satu ayat enam madah kenu kia, Lalu aku nemu kenu kia, laban Allah Taala ti udah ngepunka pengawa ti badas tu ba kita, deka nembuka pengawa nya lebuh hari Jesus datai. Nyadi reti nya enti kitai pechayaka janji Tuhan, Iya ke udah ngepunka pengarap dalam kitai, Iya meh deka nembuka nya sampai ke kitai mesti diselamatka Iya selagi kitai nadai ninggalka Iya. Nyadi nya semaya Tuhan ti ngasuh kitai enda tau kakang ati pasal pengarap kitai. Lalu aku deka macha siti agi ayat dalam Job bagi 19 ayat 25 ngagai 27 kenu kiya, Laban aku nemu, kenu ko Job, tu saksi Job tu, Laban aku nemu, kenu kiya, aku bisi siku pengari ti idup, ti deka bejaku ngarika aku ba pengujung dunya ila, kenu kiya. Lalu lebuh kulit aku udah abis diempa penyakit, ngena tubuh tu, kenu kiya, aku deka meda, lalu ngena mata aku empu, kenu kiya, aku deka meda iya. Nya alai, nya jaku Pengarap ke naka iya pemesai ke dikembuan Jop. Taja pun nemu iya empu sakit nya, taja pun iya nemu iya deka mati, tang iya nemu ku dia, Aku deka meda iya baru ngena tubuh aku tu, ngena mata aku tu empu. Nyadi enti kitai besaksi baka nya enggau chukup pechaya ngagai orang, kati orang tau kakang? Tang enti kitai kakang ati, enda nemu diri selamat tauka enda nyelai Utai ti baka nya ti ngasuh saksi kitai enda ulih bekesan ngagai orang bukai. Nya alai uhh prinsip ti keterubah enti kitai ka besaksi ngagai orang patut nemu kitai empu mega endang ulih selamat lalu endang udah diselamatka Tuhan enti kitai udah nerima Iya. Nya alai awakka nuan terus ngagai pelajar hari Khamis nya Elder ngenangka pasal utai ke patut dipesaksika kitai. Lebuh kitai pechaya ke diri empu udah nerima Jesus nyadi Juruselamat, Kitai pechaya ke diri empu selamat. Kitai ka ninga jaku Paul, siku ari orang ke pechaya ba Galatia bagi dua ayat 20 kenu ke, Ukai aku ke idup, kenu ku jaku Paul. Reti nya lebuh kitai udah nerima Jesus, ukai kitai agi idup. Tang kenu ke Kristus ke idup dalam aku. Da ti Kristus nya idup dalam kitai, nama-nama pun ditempuh dalam pengidup kitai lebuh kitai besaksi. Kitai deka mujur. Nadai utai di deka nangi. Lalu pengidup aku dalam tubuh tu nya meh pengidup ulih pengarap aku ke Allah Taala, ke udah rinduka aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Tu laban Jesus nya udah nyerahka diri tegal aku. Nya alai aku diatu reti nya tadi kenu kepul perlu besaksi ungkup Jesus laban besai amai utai ke udah diberi Tuhan Jesus nya ngagai pengidup iya. Ukai Paul aja tu, kitai. Nya alai kitai kenu kia lebuh kitai ngenangka utai ke patut dipesaksi kenu kia lebuh kitai nerima Jesus. Badu agi berundingka diri empu empu. Laban jaku Paul tu nadai agi berunding diri empu tu tadi. Ukai aku ke idup kenu kia. Iya badu ngerunding. Lalu kenu kia tu meh reti kitai ngesan regang diri empu tiap hari. Kitai udah deh ngerunding. Reti jaku ngesan regang mayuh utai dikorbanka kitai. Kelebih agi ari segi perangai kitai lah. Laban pengidup lama kitai sigi agi deka nating kitai. Pedih kitai ke ngelengkaka utai ti udah dikerinduka kitai ba pengidup kitai iya ke lama. Sigi pedih. Tang kitai perlu bekorbanka ungkup nya ngelengkaka pengidup ti lama kenu ke. Lalu perundingka utai ke udah digaga Jesus ke nuan. Tu utai ke patut. Nya alai ba Rom bagi enam ayat enam. Pedis amat meh kitai ke nukai dua dia enda ngelengkaka pengidup ke lama ngeregang nya. Tang perlu diregang. Walaupun disayau ke utai ke lama kelebih agi pengidup kitai aki ini kitai kelia enda mayuh ti neting kitai laban adat kitai Iban macam-macam kelebih agi pengerindu dunya tu iya ke dibuai kitai. Walaupun nya pedis tang utai iya ke digenggam kitai diatu. Jesus. Laban Jesus nya meh nyadika pun pengidup kitai diatu. Enti nadai Jesus, nadai ulih ngaga nama-nama. Nya runding baru kitai diatu. Baka Paul tu, enti nadai Jesus, Nadai ulih ngaga nama-nama. Nya reti pengidup kitai diatu. Ya. Au terima kasih Elder nyadi tua dah ba pengujung program tua nyadi ba awak nuan meri jaku simpul ngenang pelajar tua ke pagi tu. Aku ngenang ke kitai ke diatu nyau besaksi nama utai patut dibagi kitai agi orang. Aku minta ampun lah ke aku nusi nama utai udah gaga Jesus ngagai aku. Aku tu kelia nadai bisi orang ke nadai si pelajar ke tetap. Badu derjah enam. Berapa taun umur udah tuai nadai sekula. Aku madah ngagai indai aku, aku ka sekula. Apu kenu ke indah orang tingkatan satu dua tiga pil SRP. Baka ni nuan tumu ka sekula. Udah tinggal. Nya udah tinggal. Orang bukai pen madah aku nadai tau pas. Aku madah pas. Udah aku sekula ila aku bulih sijil aku bulih kereja. Tu pengarap aku tu suba. Lebuh aku udah badu ama mai utai nya nyadi ba aku. Nyadi utai ke saksi aku diatu ungkup becherita pasal Jesus, walaupun aku ukai pastor, tang anak aku iya keterubah nya udah jadi enggau pastor ga. Mayuh kita nemu pastor. Nyadi bala anak aku iya te lelaki dua iku nya, iya udah diurap ga nyadi dikunis enggau aku ungkup pengawa Tuhan. Nyadi anak aku ke bunsu Maria nya. Kita selalu ga meda iya belagu ungkup Tuhan, becherita pasal Jesus nengah lagu. Nyadi bagi aku, aku udah chukup bangga ke nya. Walaupun ari segi utai bukai aku adai menang, tang ba tu aku mai anak aku enggau bini aku pen sama enggau begawa ungkup Tuhan ba gerija. Tu bagi aku ukai ukai aku ke idup tang Kristus udah idup dalam aku. Nya simpul aku. Ok terima kasih elder nya nang siti saksi ke manah laban endur kitai ke besaksi keterubah sigi endur ba ruang bilik kitai empu lalu lebuh kitai ulih tebaik ke diri sebilik nya meh siti pemujur ke chukup besai ya dalam pengidup kitai udah nya baru kitai mansang keluar nyingkau orang bukai. Dalam pelajar ba hari lima bisi ngenang ke pasal kenu kia pengarap ke ulih meri kitai penguntung Iya nya pengarap ti bendar-bendar ngaku Iya nyadi Penyelamat kitai lalu enti Iya setipak enggau pemanah Iya ungkup kitai. Nya alai pengaku tu meh ti ukai semina ngasuh kitai ngaku diri taluk ke Tuhan, tang lebuh kitai mandangka pengasih Kristus, lebuh kitai ngakuka pengasih Iya, iya ke udah dipadah Iya dulu kelia lalu diasai kitai, nya meh utai ke pemadu mujur iya ke udah dibai kitai dikunsi kitai enggau orang bukai. Nya alai awakka pelajar kitai sekali tu mai kitai berunding bekeni kitai tau nyadi saksi ti bekesan ungkup Tuhan kelebih agi enggau saksi iya ke udah diasai kitai empu ba pengasih ke udah terima kitai ba Tuhan Jesus. Ya. Nya alai aram kitai besampi ku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami di serega terima kasih ke pemengasih nuan. Terima kasih ke Tuhan Jesus iya ke udah dulu nyelamatka kami. Lalu lebuh kami udah ngasai pengasih enggau pemanah iya ke udah ditunjuk iya dalam pengidup kami, awakka kami mega nyadi pengari nuan mai berita manah nyadi saksi ungkup orang bukai. Terima kasih Tuhan laban nuan nadai ngira sapa tiap iku orang nang perlu diselamatka. Nya alai guna kami nyadika penampak ungkup Tuhan ba dunya lalu iring kami dalam pengidup kami ninting hari. Berekat semua bala ke enggau kami begulai dalam program tu dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Amen.